J.I. Kathar achabi ke neli alongsi do pu pulo, ison alam dolang. Neli kedamtang itum a-CEM sir aphan ta cho-arjulo, lapen MLA akehaipi Tisso Baideo aphan ta arjulo. J.I. Kathar isi hiji meme a-case pholong. Angtong ta patibok dunde, Bikram Hanse ta patibok dunde, alai PSLC pulo, ateng theng thek rong tu binu ta patibok dunde. Kijutsi nangli matik lo Rongpi sangho laso case ke nangkarjap dunji ke pu neliphan nanghumlo. Amat neli si bail endunlo. Amat a-case abang kopi a-case lo ne, neli kehong si dokok mati. Inut be chokche belar ke double nangji puko. Amat aphi neli chithirik setlo. Bo double belar puke ahir do sagi pulo ho pu. Amat Bongpo Kathar lapen neli double pota, double belar. Lasi J.I. Kathar aphan bail ke-endunsi kedamtang election ta pachepathu longchotlang. Amat laso case dolang. Lasi neli non BJP vangdet pen ke J.I. Kathar aphan hedi, kedamtang ta election papathudun longledet athe. Neli ukil pen chingvai-etlo. Laso apot pilo sar klem nangji ke. Nonke neke J.I. Kathar group dodundedetlo, a-party kalidetlo apot. Neke laso case ke chi-withdraw detnon ma. O nang withdraw detnon pu. Application epak nangkepilo te laphan ke, itum hangpo, kehanglo te beng chek pu laphan ke. Dapat te longlelo pusi pu. Amat neli cho-arjulo, Tisso Baideo aphan cho-arjulo, nangli constituency lo apot. Nungve ding ta neli beng chekpo. Chok ma Baideo pu. Ma Baideo aphan nangkroi se de. Thalang lang ke klem nangnelo puko. Abute neli beng chekji pulo. Lasi achabi do pulo ke. Non la non council election nanglelo te hedi. Alang ke peti dun pute neli beng chek. Ahok alam lo. Kechabi neli lo pusi dokoklo. Neli jongsi pedo na. Pu alam pulote lake dopo pu he. Te kalilo neli withdraw detpo pulote hedi. Neli chi-withdraw detpo. Alang ke hala dak lo hem kangsamlo. By-election pathudun bom ho dak lo. Lason ahormu. Dei.